rumah panjai kitai. Ya, tabi peninga. Kitai betemu baru ke sekali tu dalam awak program pengingat tuai kitai tu. Kita baru udah ngelebus ninga ke cherita padi ribai. Bisi nya mulai ke pengingat kita cherita ke kala ditusi orang ke tuai tuai meh nya ukai entu tuai ka laban cherita nya nyadi dalam taun 1955 di Sibu. Iya nyalai kitai ngelengka ka cherita padi ribai nya nemu kurang agi bisi nyimpan benih padi ribai diatu enda nemu kitai. Diatu semua padi ke dempa kitai nya sigi padi datai ari menua tasik magang. Padi cina bisi nya tebal agi padi menua Siam menua Thailand tang padi ari menua ribai nadai ah jangka ku. Bisi iya tang kitai enda entu belandik ke nya tau. Nyadi diatu kitai mungkal siti cherita. Nyadi cherita tu disebut ensera. Nyadi bida iya entara ensera enggau cherita tu beketu iya da wak kita nemu. Cherita tu nyadi ba tubuh agi nyemaya kitai tu. Tubuh aki ini apai indai kitai cherita nya lama ngenang pasal pengawa orang ke dulu-dulu menya jalai sida iya ngidup kediri lalu nambah ke nya mega ngatur semua pengawa ke dikena ngadu ka pendiau kitai Iban nya dikumbai kitai cherita. Nyadi ensera tu nya Iya nya enda sebaka enggau cherita. Ensera tu tebal agi ngading pengawa orang di langit din. Ngading lebih agi orang da Panggau Libau, orang di Gelong, orang di langit mit baka kepit bingkai tanggi munyi ku orang di Gerinjang Bulang baka bintang ti ku taji. Lalu iya mega ngenang pasal pengawa ke bisi bekaul enggau orang ke dikumbai ribai maya nya suba. Nya dikumbai ensera. Nyadi ensera tu iya nya mayuh orang landik nusi ensera tu ngena dua bengkah jalai. Kesatu orang ke landik nebah nyawa nya da kumbai bekana. Kumbai orang kana. Iya nya tadi ensera nya ditusi orang ngena nyawa. Lalu sekeda orang nya tadi nusi iya tusi munyi aku ke selalu dinga kita tu dah. Nya ngena jaku aja. Tebal agi orang ke landik ngana ke ensera tu iya nya orang tunga ke Batang Rajang, orang ke Batang Ai pan bisi nemu, orang ke Lemanak pan mayuh nemu ngana ke ensera tu. Tang nya salah munyi jaku bala kitai tunga ke Saribas, Saratok iya ke udah didinga aku nya tadi uhh nadai udah ngana ke ensera tu. Tebal agi ngi sida nya tadi ditusi ngena mulut uhh baka ensera iya kaka ku tampung ngagai kita tu lagi. Nyadi ensera tu nya ba orang ke rindu ninga iya da kana ke rindu amat ne. Aku empu kai bula bula naka iya pengerindu aku rindu agi aku ninga iya ari da tusi ngena nyawa. Anang ti orang nya landik ngelagu. Leka ensera nya tadi kai meh main nama ta sama jaku enti iya ngading pengawa orang ke bebunuh uhh maya orang ke nurun ngayau mulau. Kitai ke ninga pan nyerengat asai bulu kitai. Bisi endar kitai nya nyu isin ninga nya tadi. Anang ti inya mansa pengawa Bungai Nuing. Laban Bungai Nuing tu sigi manuk sabung orang ke naka iya beberita lebuh maya iya ngayau uhh diturun ka Keling tu ke nyadi tuai sida iya tadi. Nya alai ba kana tu iya iya ba aku lah enda nemu ba orang bukai jauh asai siti aku iya nya manah didinga. Lalu mayuh ensera tuai kita selalu ninga ke orang ke bekana baka sida lebong ari Sri Aman iya ke ngana ke Belandok. Pelandok nya ke bendar nya Keling tadi iya mali diri nyadi Pelandok lalu dikana kena ensera tuai. Lalu pia mega orang aaa tunga ke ngagai Sebuyau pan bisi mega aku ampit ninga orang nya tadi nemu ngana kan sera ngena nyawa ukai deh tusi ngena munyi aku ke selalu nusi ke kita cherita deh. Ya nyalai aku ngelensa mimit dia dah minta ampun aku nya aaa bisi ngambi awak ditu tang aku enggai ne nerang ke kita awak ke kita ke rebak baru diatu. Nemu reti iya nama utai ke dikana ka tauka nama reti kana lalu nama utai di tusi ngena jaku. Ya iya bekana tu nya uhh aku enggai ngana ka ensera tu dah laban nya enggai kita baru terubah ninga iya engka ne kala ninga nya tau enda rindu kita. Tau manah meh kitai baka selama dah ukai ku muji diri. Laban da apai ku empu nya orang kena landik ngana ka ensera nya alai aku selalu ninga iya dajar iya nya alai aku bisi nemu mimit ukai nemu ka amat munyi ka aku selalu madah ne ti baka kitai nugal ka benih diri empu bisi da bagi ngan orang ka apa pas ga iya. Tau iya entu nganti kita nama ensera ka ka ku baik ngan kita ba awak program pengingat tuai RRP. RRPK kitai tu. Nyadi mayuh macam uhh cherita ensera tu nya bisi dichelak ngagai bup. Bala orang ka tuai-tuai tebal agi ari sida Saribas sida Saratok laban uhh kitai meri tanda puji ngagai sida nya laban sida nya raban kitai Iban. Iya ka terubah iya nya nemu landik terubah belajar nemu pelajar ari bansa bukai. Aku enda selalu nyebut tu aku ba sentang tu aku enda muji orang kiti Iban tunga ka Saribas Saratok tu. Nah iya dulu ari kitai da menua bukai sida iya nya nemu ngulihka pemandai. Laban menua sida iya nya dulu datai mission. Iya nya mission tu ka dulu ngajar magi penemu ngagai bala nembiak kitai Iban munya. Kitai ke menua bukai ke baka tunga ke Batang Rajang. Tunga kulu Batang Rajang kin tunga ngagai menua Kenawit nyau kili kitu ke ngagai menua Serikai nya dudi ari mission ke datai di menua Saribas Saratok. Tang taja pia kitai ampit. Aku empu pen ampit mega diajar orang ari mission iya nya uhh father ke enggau kitai selalu bejalai gin kitu laban orang nya tadi iya mai kitai bejalai. Ukai semina naburka pengarap tang mega lalu bisi ngajar kitai jalai pengidup ngajar kitai maya nya jaku orang putih nya sigi diajar orang nya ngagai kitai. Nya alai ampit ba uhh pelajar tu ari missionary. Ok tau ila kitai nampung cherita nya baru enti iya asai patut ditampung baru tang diatu aku ka. Mantai ka kita siti ensera. Ensera tu ditulis Mister Henry Gerijih. Sekali ke Mister Henry Gerijih tu nya minta ampun ku au munyi ku selalu jaku pansut ku ngelama tu lebuh aku nya ngenatai ka cherita tauka ensera ke udah ditulis orang ke dulu dulu suba sekali ke nya agi begulai enggau kitai. Tauka udah nadai tang asai-asai sepi aku Mister Henry Gerijah tu iya nya udah ninggalka kitai. Tang iya udah ninggalka kitai tang iya ninggalka kitai siti. Siti ari bup ke dikarang iya ditulis iya nyadi bup tu nya dikumbai Ensera Setangkai. Berapa iko kita udah kala macha ensera uhh Setangkai tu. Tauka kita nya bisi enda kita ngembuan bup tu. Nyadi ngaku tu nya lama bup tu udah. Dichelak Borneo Literature Bureau dalam taun 1963 suba. Nah. Jangka ku sekeda kita bedau ada apai enggau indai kita bedau jadi. Iya nyau jaku tundi selalu aku nundi kita tang ukai jaku jai. Aaa kita nya bedau digaga orang maya bup tu suba dichelak Borneo Literature Bureau dalam taun 1963. Aku baru primary satu maya nya ngagai ne madah kita bedau nemu utai ka ABC baru ka berengkah megai pensil. Huh. Nya alai Mister Henry Gerijah tu nulis ka siti bup tu da tinggal ke iya ngagai kitai mayuh. Nya alai ka sekali tu ngagai sebarang kita ke udah ampit uhh macha ensera uhh ka ditulis itu uhh setangkai. Ngagai kita ke bedau nya alai aku arap ka kita ninga ka ensera tu. Munyi ka aku tadi tu ukai baka kita ke ninga ka cherita baka sida yak udah dinga kita nya iya cherita empari, cherita bujang lembau utai ke baka nya tadi. Ukai ukai baka nya ku iya. Laban tu nya endang ngading pengawa orang din datas din menua orang Panggau Libau. Ok. Nyadi kelia maya menua nya pin bangat mayuh iga mensia. Nguan dunya nguan menua kitai tu maya kampung agi jerung. Babas apin nyadi kerangas. Dia deh bisi orang dua iku melaki bini diau ba rumah sebuah kediri-diri jauh ba puak kampung din. Enda nemu nama kebuah seduai tak diau kediri-diri enda begulai enggau orang. Nyadi nama menua endur seduai berumah nya ku jaku tuai iya nya tadi. Sungai teritis ai manis baka beris ujan sehari. Dilempa pasir ngua wan aka batu penguji. Nya nama menua kalai seduai melaki bini tu diau. Nyadi ku ensera tuai seduai melaki bini nya agi kelia menya deh mula iya. Sama serumah enggau sida Keling Sabungai Nuing nih iya seduai iya. Sida iya sama begulai enggau sida Ngelai sida Sempurai. Sida iya sama segempung enggau sida Tutong enggau sida Labung. Sida iya sama bepait apit enggau sida Apai Sabit Bekait, sida Anjung Selung Bebelit. Seduai iya sama sebaka enggau sida Sepungga enggau sida Balu Gawa. Lebuh maya nya kelia, sida iya endang agi berimbai ruai agi sekulai sama sejalai sama setangkai. Tu pun asal iya tu bedau seduai iya ke nyediau kediri diri dalam kampung din. Udah iya nyau kelama lama da udah ke segulai sejalai dia dah sida iya tak bisi pengachau kenu. Sida iya belaya enggau pangan diri ketegal berebutka pengaruh pesaka tuai iya ke ulih aki ini sida iya dulu. Sida iya belaya enggau apai sabit bekait berebutka pengaruh batu pengait mesai lilit labung kanggan. Nya alai deh kebuah ku jerita apai sabit bekait tadi lalu pulai pindah ngagai tisau langit. Bekuta rapit baka tambit pintu belulang. Bisi sekeda belaya enggau keling aji bujang berani kempang jelingau ka betugau mayuh rambang. Sida iya belaya. Berebut ke pengaruh taring tengiling tau ke aning simpai lengan. Nya alai ketegal nya tadi mindah ga keling. Tau ke aning simpu nama nya tadi mai pengaruh taring tengiling tau ke aning simpai lengan nya tadi. Nya alai ku ensera mindah ga keling lalu berumah di tinting Panggau Libau Giau Takang Isang. Dituchung keranji padi richah rami munyi bala pengabang. Bisi nya sekeda nya tadi sida tu belaya enggau duat sempungga degela aka Bujang Sepuntang Medang. Berebut ke pengaruh batu punggung kesa. Ubat lama besai enda je jena baka bula lengan tekaran. Nya alai ketegal nya tadi dia deh sempungga nyunggai diau agi begulai enggau sida iya iya lalu pindah ngagai menua iya di nanga nyelenga pun takang. Ba rumah nya dia ga apai sebarang nyung belaya enggau tutung berebut ke tanduk adung raja ikan. Nya alai tutung tadi lalu rari lalu berumah da menua iya. Iya ke diatu nya tadi ke dikumbai orang Gelong Batu Benang. Nyadi tutung seduai ngelai nya matak nembiak berumah di Gelong Batu Benang. Mayuh ga orang nitihka seduai iya. Nya alai rumah seduai pan panjai bendar. Ti nitihka dalam sera, rumah panjai enggau sida iya tadi bulih sehari tajai terebai ngakak ngelayang. Rumah pandak enggau sida iya tadi puting setak nyilup remang. Baka nya ga rumah Keling tu da Panggau Libau kenu ku cherita. Kurang lebih manjai nya ga. Nya alai baka nya ga pemanjai rumah apai sabit bekait ke berumah di tisi langit bekuta rapit baka tambit pintu belulang. Semua sida ke berumah panjai nya tadi endang bisi siku tuai ngempung rumah ngadu ke rumah redak. Ngadu ke bala nembiak enggau semua orang ke nitih ke sida nya tadi. Orang ke nyadi tuai nya endang dipilih semua orang ke rindu deka betuai ke iya. Orang nya endang disadang ngembuan penemu, bisi pemintar sereta bisi pengering ati lalu bisi pengerajin. Sida nya kena pilih laban sida iya megai pengelurus lalu endang enda kurang pengasih. Kamat rayat iya empu. Sida serumah, sida semenua. Sida nya kena pilih tegal sida iya landik bejaku lalu megai basa sereta lalu nemu mega semua adat-adat enggau tusun jalai adat asal endang dikembuan sida dikena bansa sida iya empu. Nya orang ke endang diadang kena pilih nyadi pengulu lalu megai mensia mayuh di menua nya nyadi tuai. Nya alai laban semua pengulu sida di menua nya udah pecah ati ketegal bedengki belaya ke pengaruh tuai lalu semua nembiak sida iya pan pambar ga pendiau. Bisi nya berumah nitih ke sida ke tuai, bisi nya berumah nyembuah kediri kediri nitih ke peneka ati diri empu. Mayuh ga sida ke berumah nyembuah kediri nya milih menua ke manah alai bumai lalu agi lantang alai ngulih ke jelu enggau ikan. Mayuh bendar sida agi diau jauh ari pangan diri enda nemu alai pendiau pangan diri agi. Laban orang ke udah nyerara nya tadi endang tak lalu mutus ati nadai ngiga orang ke ditinggal ke sida nya tadi endang sigi tak lalu ngidup kediri udah nya. Lebih agi ga baka sida ke diau dalam kampung puang endang nadai nemu riap orang. Mayuh mega sedia ke diau dalam kampung tadi lalu nadai betemu enggau pangan diri datai ke pengelama. dua tiga taun tauka lebih agi ari nya. Semadi meh lebuh maya sida iya bisi ngasu beburu ke dalam babas kin nyu kira ke nasit bai seninjik meh nya sida iya kala ga sida iya betemu enggau pangan diri. Tang suah agi sida nya tadi semina bisi tetemu ke bekau pangan aja. Nyau jarang ba peda mua peda mata jarang ka bejaku enggau pangan diri laban nadai temu agi dini endur pendiau. Tang suah agi sida tadi semina betemu bepeda ka bekau pangan. Nyadi utai ke selalu da dinga sida iya dalam kampung nya nyawa jelu ke bejalai kin kitu enggau nyawa semua burung ke siga baka nyawa kenyalang. Nyawa tajai tauka taja burung bukai ke diau dalam kampung bekekah ke buah kayu. Nyadi maya nya menya semua anak lelaki ke baru ngangkat diri bujang enggau semua ke sida ke benung bujang raya balat endar nya bepekit belaban ka pengelandik nyumpit. Sida iya nya tadi ku jerita ne besemekih. Kediri empu nya tadi landik nyelinting besemekih kediri empu nya tadi jelai agi kesuh laja jauh ari pangan diri. Lalu ukai semina naka nya aja sida iya bepekit ka pengelandik ngaga ipuh ke bisa awak ke iya balat agi munuh ari ngi pangan diri. Sida ke bepekit nya tadi nadai kala mai ati ke jai enggau pangan diri. Tang menang tak bepekit nyabung pengelandik, nyabung penemu enggau penau. Nangka nya aja. Taja pan alah sama jaku ne ti bepekit pengelaju ngesuh ke laja nya tadi iya kalah enda tau ngeransi. Nama udah alah-alah meh nya reti nya tadi bedau chukup. Kering mah kitai ngesuh ke laja nya tadi. Nya alai sida iya nya nadai nguji ngelaban pangan diri ngena akal ke enda lurus enda manah laban nya ku sida iya ukai pelandik ukai pengelandik tauka penau. Kitai nya tadi nyau nyabung pengeringat. Nya ku iya. Okey nya alai bala mayuh ne tu laban tu dikena ngepun ka ensera uhh setangkai tu aku ngetu ba tusun ke satu tu ditu udah tu kitai ninga ka kening ku gaya kuyang ensera tu kujung ke agi ba tusun ti kedua nyin ila. Okey terima kasih ngagai kita aku nemu mayuh bala kita nya nyau bisi nar pengerindu mulai ka pengerindu kita ninga ensera lama lalu tu meh ensera lama bisi udah kala dipansut ka ari uhh radio suba dalam taun 1979 yah kitai tu nyau nandu baru tu nandu baru tang jangka ku mayuh kita enda ingat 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 pan ne tadi uhh semina ka nama nya asai uhh ukai batang-batang ensera tu aja ke kingat kita tang kita tu nya berengkah nyidi iya baru nikal baru ke pun lalu nusi iya lenak agi nitih ka isi ensera tu ke ditulis Mister Henry Gerijah suba. Ok mupuk ku nganti ke betemu baru ba tusun ti kedua. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah besi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.